¿Qué tal, jóvenes ilustres? El día de hoy tengo este detallito para mostrar que vamos a hacer un unboxing. ¿Qué creen que sea? Pues nada más y nada menos que un mouse de la marca Logitech. Este lo adquirí el día de hoy. Vamos a ver qué tal porque quiero cambiar mi otro mouse sencillito que ya me está dando fallas en mi computadora. Entonces dije, bueno, ahorita que está lo de llegar a promociones ahí en Liverpool y así, dije aproveché y lo compré. Dije, pues ese fue el más baratito que encontré, tampoco quiero algo tan pro. Pero pues a ver, cabe aclarar que Logitech no me patrocina, no me está patrocinando este video. Solamente lo compré por mi propio gusto y accesibilidad más que nada. Patrocíname Logitech. Bien, vamos a empezar a abrirlo. Vean esto. A ver, aquí trae. Ya no hay nada en la cajita. Ah, no sé si hay. Un sticker, miren, un sticker de Logitech. Bien. Y esto es instrucciones y pues propaganda, ¿no? Para jugar. De aquí tenemos pues igual cómo utilizarlo, características, precauciones, etc. Ahora sí a lo que te truje, chencha. A ver cómo estaba así. Vámonos, yo. Voy a quitar este. Y vean esto. A ver, les iba a decir, wow, brilla un montón, pero no es la carcasa de esta. Es el cable. Y ahora sí quitamos este. Y ahí está. ¿Cómo lo ven? La textura se siente muy bien, de buena calidad, excelente. Aquí estos botones para los que se dediquen a jugar mucho en las computadoras, para que no estén apretando los botones. Y aquí directamente uno, otro. Ah, se siente re bien esto. El cable de este mouse se siente bien como los de cargador de celular, que se sienten así como que suavecitos, así como los de iPhone. Los que tengan iPhone, pues así. Yo no tengo iPhone, pero los he tocado, entonces se sienten así. Bien, esto me gustó esto para contraer el cable y que se guarde bien, no te haya estirado todo el cable todo feo, que se llegue a maltratar. En cuanto al tamaño, peso, está livianito. Aunque unos dicen que lo prefieren más pesado, que porque no sé qué, que se mueve. La función del mouse es el mismo para mí. Entonces, está muy bien. Vamos a probar con este. Mira, pues qué diferencia, ¿no? Vamos a ver. Ponerlo por aquí. Vamos a quitarle esto. Ahí está. Con eso, vamos a conectarlo. Voy a apagar la luz para que vean cómo cambia de colores. ¿Será que yo le puedo cambiar?
No, pues no. No le puedo cambiar. Pero vamos a ver ahora acá. La respuesta del mouse. Ahí está. Está lento, media y rápida. Está muy bien. La verdad me gustó. Me gustó mucho, ya que nunca había tenido un mouse así, de esta calidad, con luz, RGB y así. Me gustó, la verdad está increíble. Viéndolo así, yo creo que hasta después me compro el teclado, ¿eh? Ya veremos más adelante, a ver qué. A ver cómo nos va en esta economía de la pandemia. Y veamos qué podemos comprar. Pero pues mientras, ya saben, si les gustó el video, suscríbanse. Si ya se suscribieron, denle like a la campanita pues para que reciban más notificaciones y los próximos videos que voy a subir. Y demás, comenten qué quieren que probemos. Ya saben que este es su canal. Aquí ustedes deciden qué se experimenta, qué se hace, qué se prueba y qué se puede innovar. Entonces, nos vemos a la que sigue. Ya saben, cuídense, usen su cubrebocas. Nos vemos, chao.